Bonjour à tous, c'est l'Auteur-Killer qui vous parle pour une nouvelle review vidéo, aujourd'hui consacrée à un modèle alternatif Exoforce datant de 2006, voilà, et il s'agira donc d'un des deux modèles alternatifs du set Get Assault, donc qui ressemble à ça. Souvenez-vous, vous aviez un portail, deux mechas ainsi qu'un véhicule roulant. Et donc on a deux modèles alternatifs, un pour les bots, un pour les humains. Donc celui pour les humains c'est le Swift, et on va le relever demain, et donc aujourd'hui on va relever le Blockade Bulldozer, voilà, qui ressemble à ça. Et avant de commencer, je tiens à préciser quand même les magnifiques fautes de français qu'on a à la fin. J'ai jamais remarqué ça, donc c'est sur tous les modes d'emploi de 2006. Ça y va, car on peut, comme on peut voir, ganger des produits Lego, hein, non pas gagner, mais ganger des produits Lego. On peut aussi remarquer le manque d'espace avec davantage, là, ainsi que le visitant le site internet indique ci-dessous. Donc des magnifiques fautes de français en tous les sens. J'imagine même pas le japonais, c'est des fautes dans tous les sens aussi avec les kanji, hein. Mais bon. Voilà, avec les kanji plutôt. Et donc, oui, petit rappel, déjà on commence à la construction. Vous trouverez 3 liens utiles dans la description de la vidéo. Donc, un lien vers les instructions, enfin, vite fait, hein, les 5 étapes d'instruction que Lego vous filait à l'époque, ainsi que 2 galeries photos pour vous aider à mieux comprendre comment monter le modèle si la vidéo ne suffisait pas. Mais je pense qu'elle va suffire, car c'est avant tout son but premier, vous montrer comment monter ces modèles alternatifs et vous donner un petit avis rapide vers la fin, car au final, bah, la vie, hein, vous pourrez la voir par vous-même. Donc on va commencer tout de suite avec la base du modèle, qui ressemble à ça. Donc on va d'abord démarrer avec comme on peut voir, deux grandes briques, une fois, je sais pas combien, une fois 14, 12 peut-être, donc bien sûr avec des trous techniques sur les côtés. On va ensuite les attacher ensemble grâce à des plaques, déjà grâce à deux plaques grises. Donc comme on peut voir, l'espace entre l'extrémité de la brique et la plaque, c'est 4 tenons. Donc 1, 2, 3, 4 tenons. On met notre première plate grise foncée, notre seconde plate grise foncée, et ensuite on va mettre deux plaques 2 x 8 noires, dans ce sens-là par contre, hein, comme on peut le voir, ici, voilà. Vous remarquez aussi qu'on va combler le vide ici en mettant deux plaques 2 x 1, mais ce n'est pas tout, car on retrouvera aussi deux plaques 2 x 1 au-dessus, une ici et une là. Les deux, comme on peut le voir, sont à une extrémité d'un tenon par rapport au bout de la plaque, voilà. On pourra aussi noter les deux pièces de toit mises sur les côtés ici, ainsi que la pièce grise qui est à 3 tenons de l'extrémité de la pièce. Voilà. Enfin, tant qu'on est encore dessus, on va aussi mentionner cette espèce de bras mécanique, donc 1, 2, 3 pièces, comme vous pouvez le voir, on a un cran de 1 à ce niveau-là, et dessus on va mettre une autre pièce rouge foncé. Ça sur les deux côtés, et basta. Ensuite, on va passer maintenant aux accroches sur les côtés, donc d'abord on pourra noter ça x4 à chaque fois le trou le plus proche de l'extrémité de la brique, donc une ici, une là, comme on peut le voir, et idem de l'autre côté. Enfin, on pourra noter cet élément-là, donc une pièce technique x3, comme on peut le voir, cette pièce technique-là, celle-ci, qui va être reliée à un tuyau grâce à un micro-amiron bleu. Et là, par contre, l'extrémité est de 5, on a 4 tenons, comme on peut voir, 1, 2, 3, enfin 4 tenons, 4 trous techniques circulaires libres, 1, 2, 3, 4, puis on accroche notre pièce comme ça. Notez qu'il faut faire passer le tuyau sous la pièce rouge, c'est important pour la suite. On va faire ça x2, donc idem de l'autre côté, je fais passer mon tuyau sous la pièce rouge, et donc pour l'instant j'ai ça. On va ensuite couvrir un peu la partie supérieure, d'abord avec cet élément-là. Tout bêtement, deux briques 2 x 1 avec un trou cruciforme relié grâce à une plate 2 x de grise foncée. On met une barre de 3 et on accroche ça comme ça. Voilà. Ensuite, on va mettre cet élément-là, donc deux espèces de pièces, comme on peut voir un peu pentues et bizarres en angle. Pour les raccrocher, on va mettre un moteur ici et sur les tenons qui restent, deux jumelles. On accroche ça comme ça. Ensuite, je prends cette pièce-là et je la mets ici. Comme vous pouvez le voir, la forme pentue des pièces ici suit la forme de la brique qu'on vient de mettre. C'est important de le noter. Enfin, à l'avant, je prends cette pièce orange avec un clip, ainsi que cette pièce-là avec un sticker, enfin une pièce lisse de base 1 x 2 x 2, et j'accroche ça comme ça, grâce à la plaque noire que j'ai mise au début. Ensuite, je vais accrocher les parties sur les côtés. Donc ça ressemble à ça. Voilà, comme on peut le voir. Donc on va prendre une 2 x 8, si je dis pas de bêtises, hein,
une 2x8. On va mettre au milieu une 2x4 dans ce sens-là. Ensuite, dessus, on va mettre une première brique comme ça, donc 2x1 avec un trou circulaire, ainsi que cette longue brique pentue et courbée. Voilà. À l'extrémité, on va mettre cette brique-là avec un clip. Sur le clip, la pièce, on va dire, femelle ou mâle, je dirais, avec la connectique mâle, voilà, ici. Et donc on va mettre des éléments techniques comme pour faire des armes. Donc rien de très compliqué à comprendre. Une, deux micro-amirons bleus et deux canons posés dessus. Voilà. Vous noterez aussi la petite antenne en tant que détail. Et donc ça, on va le mettre à ce niveau-là. Donc on va déjà laisser, on va mettre juste, voilà, ici. Et comme vous pouvez voir, on va laisser un trou on va laisser voilà, un trou entre la brique et entre notre base, tout bêtement faire passer le tuyau au milieu, hein, comme vous pouvez remarquer ici. Voilà, vous marquez d'ailleurs en arrière, hein, voilà. Et donc notez bien la position de la pièce, hein, c'est comme ça. Je vais faire ça x2. Voilà. Et donc vous noterez que si vous le souhaitez, vous pouvez rajouter une plate ici pour accrocher les deux ensemble pour solidifier la chose. Normalement, il devrait vous rester plaque disponible à la fin du modèle. Donc voilà, vous pouvez en mettre une si vous voulez ici pour accrocher les deux ensemble. Personnellement, je ne l'ai pas fait, ça tient. Mais voilà, je tiens à préciser que si vous voulez vraiment consolider le modèle, vous pouvez le faire. On va ensuite raccrocher la pièce à l'arrière, peut-être d'abord à l'arrière, je dirais à l'avant, mais il vaut mieux le faire à l'arrière, avec effectivement l'antenne et l'aileron, c'est comme ça. Donc, ou le spoiler plutôt, voilà. Donc on va prendre notre grosse plaque 4x8, si je dis pas de bêtises, ou 4x8. Une plaque lisse d'abord ici, une x 8 ici. Ensuite, on va mettre une pièce pentue plus la petite grille couleur beige. Sur les deux extrémités, ces pièces noires-là, qui, comme vous pouvez voir, dépassent un peu, hein, voilà. Et ainsi que deux autres jumelles ici et là. À l'arrière, à ce niveau-là, donc à 3 tenons, on va dire, par rapport à l'extrémité, on va mettre cette pièce-là avec un clip, seconde pièce avec un clip. Ensuite, cette pièce-là, pièce grise, et on va faire passer l'antenne à travers sous la pièce, hein, voilà, tout bêtement. On va faire passer la pièce à travers l'antenne, et puis, enfin, on va faire passer l'antenne à travers la pièce grise, et puis comme ça, elle sera bien accrochée de façon solide. Comme vous pouvez voir, j'ai mes clips ici. Je n'ai plus donc qu'à accrocher ça comme ça. Voilà comment ça rend à l'arrière. Et comme vous pouvez voir, les tuyaux sont retenus grâce au spoiler. Ils passent derrière, il n'y a pas de problème avec ça. Voilà. Ensuite, comme vous pouvez voir, on a une espèce de barre qui dépasse toujours ici. Donc il est temps de caser cette arme-là. Donc plusieurs pièces techniques ensemble. Hein. Un micro-miron ici, là, les deux qui sont reliés grâce à cette pièce-là. Et au bout, donc l'arme donc, qui tient grâce à cette pièce-là, ainsi que deux roquettes. Pas grand-chose à dire. On va servir de ce trou cruciforme-là pour le mettre dans la barre cruciforme grise. Et voilà. Maintenant, je n'ai plus qu'à prendre cette pièce-là, comme vous pouvez le voir. Je vais mettre des petites pièces ici et là qui serviront par la suite. Hein. Donc, notez juste bien leur emplacement. Il faut bien noter que ces pièces-là vont ici et non pas à ce niveau-là. Et à l'arrière, pile au milieu, je vais mettre cette espèce de grosse brique 2x2 avec un clip, comme vous pouvez le voir, avec une accroche crantée. Ensuite, je prends la seconde plaque de portail. Donc, c'est des plaques qui sont de base utilisées pour le portail. J'accroche ici, vous noterez les 2x3 pièces pentues à ce niveau-là. Et enfin, voilà, j'accroche ça sur le clip orange que j'avais ici. Maintenant, je prends mes 4 roues. 1, 2, 3 et 4. Et voilà. Et là, vous avez donc fini le blockade bulldozer. Donc on va faire un petit temps à rendre assez rapidement. Alors, je vais vous mettre les bonhommes dedans, et puis on fera le bilan, et puis ce sera bon. Comme vous pouvez voir, il y a un modèle qui n'est pas si compliqué. Des fois peut-être un peu compliqué de s'y retrouver au niveau de la base, mais au final, c'est un modèle qui est quand même assez simple à réaliser. Par rapport au Swift, par exemple, qui a beaucoup plus d'endroits, d'angles morts, en fait, par rapport aux instructions de base, où des fois vous ne voyez pas forcément ce que vous êtes censé faire. Là, même avec les instructions de Lego.com, vous devriez arriver assez facilement à reconstruire le blockade bulldozer, car il n'est pas si compliqué que ça. Et si ce n'est pas le cas, ben, j'espère que la vidéo vous aura aidé. Donc voici mon pas en taille par rapport aux deux bots. Maintenant, je vais caser donc mes deux bots pile à l'emplacement que j'ai créé avec mes parties latérales. Hein, donc je n'ai qu'à les asseoir comme ça. Et comme vous pouvez le voir, ils vont très bien s'adapter par rapport à l'espace vide.
que j'ai créé avec mes quelques plaques. Voilà, comme ça, hein. Et puis c'est bon. Donc voilà pour le Blockade Bulldozer. Alors donc bien sûr niveau articulation rapidement, vous pouvez bien sûr faire rouler le véhicule parfaitement. Au niveau du canon, vous pouvez le tourner dans le sens que vous voulez ici et de bas en haut sans aucun problème. Je sais pas mon nom pour ça, mais bon, cette partie-là peut aussi être bougée si vous le souhaitez, hein, comme vous pouvez le voir, grâce à un pivot, donc vous pouvez le mettre plus ou moins bas. Ensuite, sur les côtés, les mitrailleuses peuvent tourner sur le côté et de bas en haut, voilà, comme ça. Et enfin, l'aileron peut lui aussi être, l'aileron, le spoiler peut aussi être bougé comme ça. Voilà, idem pour la antenne que vous pouvez régler vraiment parfaitement. Donc là, on va la mettre bien droite. Et je pense que c'est tout pour tout ce qui est mécanisme, articulation. Et donc au final, globalement, c'est un modèle, comme je dis, plutôt facile à construire. Voilà, il n'a pas de gros défauts de stabilité, car comme je l'ai dit, par exemple, même moi, je n'ai pas mis de barre en dessous, et pourtant le modèle tient bien. Et vous pouvez en rajouter une si vous le souhaitez, donc il n'y a pas de problème à ce niveau-là. En fait, les seuls problèmes, c'est que ça manque un peu de détails. On va dire ça comme ça. C'est vrai qu'on a des éléments avec pas mal de détails, comme par exemple le spoiler qui est assez bien fait. Mais après, si on regarde de plus près, cette partie-là est un peu vide, il n'y a pas grand-chose. Idem sur les côtés où on n'a aucune espèce de plaque pour rattacher ces pièces ensemble. Donc au final, il est un peu vide ici et là. Ça manque un peu de détails. Néanmoins, vous risquez de pouvoir en rajouter certains, car comme vous pouvez le voir à la fin de la construction des deux modèles, je tiens bien à préciser, donc à la fin de la construction du Swift et du Blockade Bulldozer, vous avez quand même pas mal de pièces, comme vous pouvez le voir, vous pouvez utiliser si vous souhaitez par exemple des pièces d'armure, des plaques de base aussi, des pièces un peu plus spécifiques. Donc globalement, je dirais qu'il y a quand même de quoi faire, comme vous pouvez le voir, il y a quand même pas mal de pièces que vous avez restantes, hein, qui sont encore, que vous aurez un peu sur les bras. Donc je pense qu'il y a de quoi quand même un peu le modifier pour rendre un peu mieux, car de base le concept est bien, le véhicule fait assez intéressant, fait aussi assez un peu post-apocalyptique justement du fait de son manque de finition apparente. Hein. C'est un véhicule qui a un peu brut de décoffrage, mais c'est aussi un petit défaut selon moi, car au final on se retrouve avec un truc qui manque peut-être un peu de finition, voilà, ici et là. Et on procède par contre des couleurs un peu claires qui viennent s'ajouter, qui n'ont pas grand chose à faire avec la dominante noire et gris foncé du modèle, voilà, avec les couleurs foncées. Et c'est vrai qu'on a du blanc ici, là, du gris, donc c'est un peu spécial. Néanmoins, ça reste un bon modèle, voilà, une seconde, je pense que c'est le seul véhicule, ah non, c'est le second, c'est le troisième véhicule avec roue au final du côté des bottes, car vous allez voir, en fait, j'ai carrément oublié ce modèle-là dans mes reviews, tiens. Là, je me rends compte que j'ai carrément bien un modèle alternatif dans mes reviews. Bon, écoutez, c'est pas grave, on verra ça la semaine prochaine, hein, puisque demain ce sera Swift. Mais en tout cas, voilà, donc on verra ça plus tard pour le troisième modèle. Donc là, c'est le second modèle à roue. Il est intéressant, il est un peu plus gros que d'habitude. J'aime bien le fait qu'on ait vraiment deux positions pour les pilotes. Je trouve ça assez original. Donc comme j'ai dit, modèle assez agréable à construire. Pas trop compliqué, aussi assez agréable à regarder, mais qui mérite un peu d'ajustement pour vraiment être très bien, je pense. Donc pour l'instant, il est dans la catégorie bon, mais peut mieux faire. Voilà, donc c'était mon avis sur le Blockade Bulldozer. J'espère que vous avez apprécié la review, j'espère qu'elle vous aura aidé si vous souhaitez construire le modèle. Et puis nous, on se retrouve demain pour le Swift. Voilà, allez, à plus.